¿Cómo eliminar la tos con flema? Limpiar los pulmones, jarabe depurante casero. Hola, bienvenidos a mi canal Mandy Secretos. Para el día de hoy te traigo una receta muy especial. Es sobre un jarabe que te eliminará la tos y a la vez limpiará tus pulmones. Continúa viendo el video para que no te pierdas su preparación. Antes de continuar, te invito a que me comentes qué remedios o consejos has utilizado para eliminar este problema y si te han funcionado. Hoy en día, la tos y los resfriados se han convertido en un problema muy cotidiano, debido a los cambios de clima, a la contaminación ambiental, etc. Pero para ello te traigo unos alimentos muy especiales que son la cebolla, el limón, el jengibre y la miel, que debido a su gran poder antiviral y expectorante, eliminarán esas molestas flemas y a la vez depurará tus pulmones. Descubre a continuación cómo preparar esta sencilla receta. Ingredientes: media cebolla, 2 limones, 2 cucharadas de miel y un trozo de jengibre. Para empezar, lavamos la cebolla con abundante agua, la picamos y la ponemos en un frasco de vidrio. Luego agregas el zumo de los 2 limones, la miel y el jengibre, pero primero debes rallarlo. Mezclamos muy bien esta preparación y la dejamos reposar toda la noche. Al día siguiente, cuelas el jarabe y lo consumes durante todo el día. Te recomiendo beberlo todos los días hasta que sientas una mejoría. Esta mezcla, además de limpiar tus pulmones y mejorar considerablemente la tos, también te ayudará a fortalecer el sistema inmunitario para luchar contra cualquier clase de infección. ¿Ves lo fácil que resulta preparar este jarabe casero? Además, puedes estar completamente tranquilo, ya que no genera ningún efecto secundario, ya que sus ingredientes son 100% naturales. A continuación, te daré una breve descripción de los beneficios que traen para ti. La cebolla, debido a su alto contenido de compuestos sulfurosos, fortalece las defensas y ayuda a hacerle frente a las infecciones. Además, mejora la circulación sanguínea, es diurética y mejora la digestión. El jengibre es muy conocido por ser un excelente antiinflamatorio y expectorante. Contiene carbohidratos, vitamina B9 y C, potasio y magnesio. Además, disminuye náuseas, mejora la absorción de nutrientes y combate migrañas. La miel. Este ingrediente contiene un alto poder microbiano, el cual es ideal para combatir toda clase de infecciones. Es expectorante, eliminando las flemas, y posee citoquinas y otros antioxidantes que ayudan a luchar contra los radicales libres. Por último, tenemos el limón, que por su alto contenido en vitamina C, ayuda en gran manera a fortalecer el sistema inmune, evitando enfermedades en las vías respiratorias. Estimula el hígado y ayuda a eliminar toxinas, y por su ácido cítrico previene y disuelve las piedras que se forman en la vesícula. Me alegra que hayas llegado hasta el final del video. Espero te haya sido de gran ayuda esta información. No olvides suscribirte, compartir y comentar cómo te pareció este contenido. Te espero en mi próximo video. Adiós.